Herzlech wëllkomm zeréck bei enger Net-Episode vu Kaméidi. Mir maache keng Podcast-Episode, nee, mir maachen alt nees e Reaction-Video. Sorry fir déi Leit, wou dat net gären hunn, mee et ass leider esou, wéi et funktionéiert bei YouTube, gell? An äh, mir kucken haut eppes ganz Wichteges, an zwar Praetor ass nees do mat engem neien Album, zweeten Album schonn, dat ass verréckt, wéi d'Zäit verleeft. Äh, The Spiral of Addiction, wou den zweete Mee erauskënnt. An äh, mir kucken haut an den neien Videoclip eran, The Spiral of Addiction. An ähm, ech si wierklech gespaant, ech erwaarde mer ganz vill Groove, ganz vill Thrash, Melodies, de volle Programm. An éier ech elo hei ze vill spacken, soen ech just, dat kann nëmme gutt ginn. An domat soe mer a lass, Praetor mat The Spiral of Addiction. Let's go. Deen do kenne mer. Schéi gekuckt. Hutt wahnsinneg dra gekuckt. Schéin! Dat staunt mech ëmmer erëm. Dem Hugo seng Stëmm ass einfach nëmme verréckt gäil. Yeah, vum Rick Panzgrapp. Geil! Wow, top, top, geile Video, gell? Absolut saugutt produzéiert. Leck mech fett, héier. An dann och nach vum Rick Panz gerappt ze kréien, dat ass, ja, dat, dat verdéngt, äh, ja. Ech si richteg gespaant op den Album. Ech mengen, dat ass just e klengen Teaser, op wat eis do natierlech erwaart. Dat ass natierlech äh, den Titel eleng, The Spiral of Addiction, weist op e ganz äh, schwéiert Thema hin. Ech mengen Addiction, äh, Ofhängegkeet an dem Fall gutt demonstréiert. Äh, ja, Drogekonsum, Alkoholkonsum. Ech mengen, mir, mir kennen alleguer esou Situatiounen. Äh, mir sinn all iergendwou an enger Spiral of Addiction dran, ne? Op ganz vill Varianten. Fir ganz cool, äh, ganz cool bildlech duerch, duergestallt. Richteg gespaant op den Album. Menge also ech muss leider eng Kéier soen, ech menge Praetor war jo schon eng Kéier hei bei eis, dann net am Videoformat, mee et ass erschreckend wéi krass den Hugo kléngt, esou krass ëmmer oder deelweis ganz no drun un dat wat den Hetfield an der Zäit gemaach huet, ganz fréier. Also dat ass, dat erstaunt mech ëmmer erëm, gell, seng Stëmm ass einfach nëmmen. Crisp an rau genuch fir dass et richteg saugutt eriwwer kënnt. Ech si gespaant. Also zweete Mee, zweete Mee an der Rockhal, Praetor neien Album Release. Dat muss, dat muss gemaach ginn an domat nach eng Kéier Merci fir d'Reaktioun vun haut a mär gesinn eis geschwënn hei erëm. Äre Gilles, bis geschwënn.